140, l'arrêt et wa escop kenta brogerne, boavejoù pemkan c'hwerkan. Etre pemkan a c'hwerkan neus bevet 140 vro. Ne veveket ba Kemper, a rog be a escop, an istor 140 a lavar e oa ur monarch a veve eunan barz ur c'hoad bennak kostez lo kournan. Ploudian. Neuze, a rog donamant ba Kemper, beva a rai eunan ba ploudian, bar koad ploudian, hag ne zebrike kalz bemde, pegur ez im noa deus ur peskepken. Neuze trora ar pesk e daou dam, debri a rai en tamm, hag ar pesk a yaed ave a bez a dare dan dei varler. Ur vech neus kejet gant ur roue, a roue gradlon e oa, hag a oa o chaseal barz ar c'hoad, hag a roue noa kejet gant ar monarch, a noa goulennet di gant ar monarch ma vefe posub rei boued dea. Hag ar monarch oa deud dave ur gwir burzut, pegur d'ober ur gwir burzut, pegur gwest oa bet da rei boued da bepini a dalek ur peskepken. Neuze, an istorman, zo bet kontet a skrivet gant mener ur monaral deus abati landevenek. Hag barz abati landevenek zo bet douaret 140 ba eo marvet 140. Marvet eo etre pemkan ar c'hwerkan, douaret eo bet barz an abati, met an abati zo bet taget gant tud deus an ors, vikinget. Neuze, ar rog ket teufe ar vikinget kostez, da zistruj an abati, pegur distrujet eo bet an abati justamant d'ar mareze, et kuit ar mener gant korfou koz a re a oa bet douaret en abati. A korf 140 zo et kuit, hag ur veaj braz a oa ar neus graet me meus tra, peogwir digouet eo dirak ker tour, var vord al liger, dirak ker tour ez eus un abati hag a zo anvet marmoutier. Hag douaret eo bet a dare 140 barz abati noirmoutier. Neuze ne chom nitra amañ ba Kemper deus 140. A daou eo bet daoa mont da glask da gemer da gaout a dare korf 140. Hag an draze zo bet graet gant un den hag a zo amañ, a velit amañ, hag a zo Anselme nouvel de la flèche. Bouavez 1150, yon zo et betek marmoutier. 1150 a tou pa vezen o sevel anturioù neve c'hoar. Yon zo bet da geja gant an tad deus an abati, marmoutier, kejet neus ganta, roet neus aran, gant aran dea, hag distroet eo da Kemper, en ur zigas, un eskorn, kavet kostez marmoutier. Met piv an den? Yon oa un eskop. Ya, un eskop. Marvet e 1100 eiz seite kapevargen, 1887. Neuze, a rog mervel, yon zo bet betek marmoutier evit prena ur religen. Hag an draze ve kontet amañ, gwelaret an alta, an hotel, quoi. En notaire, sais-tu. En notaire, amañ e velit. Mankout a ra ur pen amañ, mais ke grevus. Sais-tu, monarch ar monarch bras deus ar marmoutier, o keja gant an eskop deus Kemper, dirak, sais-tu,
Dirak B, enfin P archet à San Corentin, neus hag oreille un ascorn, hag an ascorn vej distro da Gemper, daou a kavout l'er brau, voest ligou, evit lakat an ascorn e barz. Neus zavet eo voest brau, e breiz emont neus bez ez eus erminigou, hag 140 eo neus pesk, ar pesket. Daou besket. Daou besket. Ya. An tan askorn a oa, laeret eo bet ar relegen eugen vloazo. Oh, Ah bon? Ah. Ya, daou ve distreiñ da marboutier, chom a ra un tamm... Ya. Ok. Hag an istor 140 ve kontet var gwerem livet, ve just. Istor ve l'aretoa ewa ebe ewa o veva barz unan barz ar c'hoat setu amañ ema 140 o zevel e tikwat. Zo kerien e ouzez, mais l'er ma oa o veva, ba poudirn, Ya. a zo an vet iu an de, Aha, l'eskobet. ok. Eskop, eskobet, e klev ar eskop bar, Aha, gwire. a bezo ar sterik, pasel ya. Hag amañ e velit 140 daoulinet dirak ur peulvan, dirak ur menir. A petra zo be treset gant laket gant an arzour neus zavet ar gwerenn nivet. Divizet neus an arzour diskouez deon e oa 140 un den kristen hag a oa o pedi dirak ur menir, be ar menir ne ket un dra kristen ben ar fin, peogwir oa zavet oa bet ar menir kalzarok neus evit kristenia ar menir a zo be laket ur groaz plantet a eus d'ar menir. Bon, meur a burzhud neus gret 140 barz e vue, gwelarit amañ ema e gousket e gwen dirak un den gousket e gel e marrons, hag an denmañ a zo primel. Primel amañ ie, primel a oa koz, hag skuizh e oa da vont da gerat dour, a 140 noa chikouret nea en ur lakat, en ur stoka l'eur gant e vaz, hag ur vez stokas koet gant a l'eur, e ben an dour neus stringet, zo stringet. Hag kejadenn gant ar c'hwe grallon amañ, gant ar pod, splujar ar pod barz an dour, hag barz ar pod e velit silien, sili. Hag el lai tout hag lei e velit ar roue, gousket e glaz gant loeroù ru, dirak 140. Digouet e da eskop. A digouet eo da eskop, hag gwelarit mogerioù kreñv Kemper a gousket e gwen a dra anezho. Evel just 140 neus ket padet deud eo da ve a koz, me meus tra, hag gwelarit anea gourvet war e gwele, hag a-raok mervel a zo be a-raok e varfe 140 zo be digaset bugal e bihan evit ma vefe beniset gant an eskop. Setu 140 ar skeudenn divea, hag amañ a var sezo ul livach, ya ul livadur, gret gant un arzour deus broleon. A oa deus koustez 100 vouget ve an vet a l'er e oa o veva, hag 140 ur vez marvet, a zo digaset, degaset enna, gant aelet
au digasaneo betek an outro doue a eus da ger kamper golarit ar frugid un tu hag an dilizveur d'an tual. Gantourioù. Ya. Mais o boazamant ed e lenn a gwer livet eus an tran da... Dipan ara. Pep... Neus ket ur reolenn, ya. Gel a reomp kregi gant el lai, evit gwerem livet santik du. Et deus a pugramant e grogramant. Ya, amañ e grog a glei. Ya, en tran a glei. Pe poan a je... Ya.